Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs, fidèles auditeurs de l'émission Nos amis du purgatoire, bonsoir. Nous ne sommes nés que pour mourir. Personne n'en est exempt. Quand notre heure sonnera, nous descendrons dans la tombe. Dans quelques jours, dans quelques mois, tout au plus dans quelques années, si on parle de vous, ce sera pour dire : « Il est mort, elle est morte. » Chers frères et sœurs, je suis heureuse de vous retrouver une fois de plus ce soir pour notre émission qui parle de la préparation à la mort, de la vie après la mort. Et l'Église nous demande de prier pour nos frères qui ont quitté ce monde, parce qu'ils ont besoin de nous. Ils ne peuvent plus rien faire pour eux-mêmes. Et en parlant de la communion des saints, nous ne devons pas les oublier. Bayaya ya luzolo, mbote ya beno. Bubu yayi beto ke na kuzonzila la préparation à la mort. Ya kieleka, diambu ya lufwa ke talisaka beto boma. Beto ke zolaka ve kuzonzila diambu ya lufwa, samu ti beto ke na boma ya mambu yina beto ke kubwabana na manima ya lufwa ya beto. Ni kuna bayaya, comme vous l'avez deviné, le thème de ce soir porte sur la préparation à la mort. Et comme parole, j'ai choisi le psaume 39, le 4e verset qui dit : « Éternel, dis-moi quel est le terme de ma vie, quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. » Bayaya, beto me zaba ti beto nyonso, beto me butuka, beto ke na kuzinga, e kilumbu yina Nzambi ke zola, beto ke kufwa, beto ke bika luzingu ya ntoto yayi. Mais kilumbu yango beto fwana kubongisa yawu. Yayi beto ke ntete moyo. Ni na ntangu ya lufwa ve, beto ke kupenser na luzingu ya beto na manima ya lufwa. Mais yayi beto ke ntete moyo, Nzambi me pesa beto ntangu yina beto fwana kuviluka, ku se convertir, kuchanger luzingu ya beto, samu na kupréparer kilumbu yina. Considérez que vous êtes poussière et que vous retournerez en poussière. Voyez ce cadavre étendu sur son lit, tout ce corps glacé et insensible comme la pierre, sa vue fait pâlir d'effroi. Combien de personnes ont changé de vie et quitté le monde à ce spectacle de mort ? Afin de vous prémunir contre les effets effrayants et les suites funestes de la mort et de l'éternité malheureuse, ayez souvent ces trois paroles dans l'esprit. Un Dieu, un moment, une éternité. Bayaya, beto me zaba ti ata lufwa ke na kutalisa beto boma, ya ke kwisa na luzingu ya mosi mosi ya beto. Ata muntu ke manga lufwa. Kana beto vandaka na lenda ya kumanga lufwa, kasi mingi zolaka kufwa ve, ba zola manga. Samu ti beto nyonso ke na nsatu ya kuzinga awa na ntoto. Mais beto zimbana ve ti beto ke kaka ba pèlerins awa na ntoto. Inzo ya beto ni paradis, sika yina Mfumu Yezu yandi mosi kwendaka kubongisa beto bisika. E na kuvanda na kisika yina yandi me kubumbila beto, beto fwana kupréparer bantima ya beto. Beto fwana kupenser na ntangu ya lufwa ya beto. Beto bongisa bantima ya beto, beto bongisa luzingu ya beto. Un Dieu, un moment, une éternité. Dieu me regarde. Il pèse toutes mes actions dans sa justice. Il me jugera d'après le bien et le mal que j'aurai fait. Je n'ai peut-être que quelques moments pour gagner le ciel. Une éternité bienheureuse ou malheureuse m'attend après ma mort. En fonction ya luzingu yina mu ke na kunata awa na ntoto, kana mu me bongisa ntima ya munu ve na kubwabana Nzambi na kilumbu yina yandi ke bokila munu, mu fwana kupenser na yina ke na kuvingila munu na manima ya lufwa. Luzingu ya seko na sika ya Tata, to mpasi na bidilu na kati ya enfer. Beto nyonso Nzambi me pesa beto muswa ya kusola luzingu to lufwa na manima ya luzingu ya ntoto yayi. Dieu nous laisse libres. Il nous a dit : choisis le bien ou le mal. Choisis la vie ou la mort. Il nous laisse libres. Et c'est à chacun de nous de faire le choix qui convient. Muntu ve ke zonza na manima ya lufwa ya yandi ti Nzambi me tula munu awa. Wapi? Sika yina kilunzi ya nge ke se retrouver, ni nge mosi muntu me sola yawu, na ntangu yina nge vandaka ntete moyo awa na ntoto. Ni na kuzonza ti, beto fwana kupenser na yina ke na kuvingila beto na manima ya lufwa. Beto ke na kuzinga awa na ntoto, beto mingi ke na kulanda minkembo ya inza. Kasi ba ke na kuzonza na beto ti minkembo yina ya inza ke na ndandu ve, ya ke sukaka. E ni yina ke bwisaka beto na masumu. Kana beto zola kuvanda na kilengi na manima ya lufwa ya beto, beto zaba mutindu ya kudiatila. Yinki beto ke sola? Wapi nzila beto ke sola? Nzila ya luzingu to nzila ya lufwa? Pour mourir de la mort des justes, que devons-nous faire ? Nous devons nous préparer à bien mourir. Nous devons nous préparer à bien mourir. Beto lenda se demander, bien mourir ni inki? Bien mourir kele ve ti nge me kufwa na nzulu ya mfulu, ba me préparer nge, nge ke na zulu ya mfulu, pas de souffrance, wapi? Bien mourir, c'est être en état de grâce, être en harmonie avec Dieu, préparer son âme à cette ultime rencontre. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi beto ke landa émission ya beto na kuzaba wapi mutindu beto lenda ku se préparer samu na kilumbu ya lufwa ya beto. Chers auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de la préparation à la mort. C'est vrai que ce n'est pas un thème qui peut nous remplir de joie, mais nous savons que nous devons en parler parce que chacun de nous doit se préparer à quitter un jour ce monde. Nous ne pouvons pas nous établir ici-bas de façon définitive parce que nous ne sommes que des pèlerins. Nous sommes de passage sur cette terre des hommes et il faudra bien la quitter un jour. Beto ke ba chrétiens, beto ke sambilaka pour que Nzambi pesa beto ngolo ya kubika masumu, pour que na kilumbu yina yandi ke bokila beto, beto vanda na kilengi ya kubwabana yandi. Sika yina lufwa ke kuzwa nge, ni kuna Nzambi ke juger nge. Nous avons toute la vie devant nous, mais il n'y a que Dieu qui sait à quel moment il va rappeler notre âme. Et pour cela, nous devons nous préparer. Nous avons tous peur de la mort. C'est un sentiment naturel. C'est humain. Mais en tant que chrétiens, nous ne devons pas avoir peur de parler de la mort. Parce que, qu'on le veuille ou pas, elle finira par arriver un jour. Nous devons nous préparer à bien mourir. Et pour bien mourir, il faut demander la grâce d'une bonne mort. Il y a des prières qui existent pour cela. Des prières pour la bonne mort. Il faut se préparer. Et quand on parle d'une bonne mort, il ne s'agit pas d'une mort sans souffrance. C'est Dieu qui décide de quelle manière chacun de nous va passer par la mort. Ni beto ve muntu ke sola wapi mutindu beto ke kufwa. Nzambi yandi mosi me zaba na wapi mutindu yandi ke katula beto na ntoto yayi. Kasi kima yandi ke na kulomba na beto ni kubongisa bantima ya beto samu na kilumbu yina. En quoi consiste cette préparation à la bonne mort ? C'est une erreur de penser que la préparation à la mort consiste surtout à être assisté à l'heure de la mort des secours de l'Église. Nous ne saurions prendre trop de précautions pour ne pas en être privés à ce terrible instant des consolations et des secours de la religion. Dieu a institué le saint viatique et l'extrême onction afin de nous disposer à faire une heureuse et sainte mort. Et oui, mes frères, il est possible d'avoir une heureuse et sainte mort. Il s'agit de se préparer. Bayaya, yinki ba ke bokilaka lufwa ya mbote? Ya ke ve lufwa yina nge ke kufwa sans que nge tala mpasi ou na ba conditions ya bien, mais ni Nzambi me zaba wapi mutindu yandi ke katula nge na ntoto yayi. Ya vanda na accident, ya vanda na kimbevo, nyonso kaka ni Nzambi me zaba na mansweki ya yandi. Mais kima yandi ke na kulomba na beto, yinki beto fwana kusala, ni kupréparer bantima ya beto. Beto fwana kuzaba na kati ya ntima ya beto ntangu nyonso, bilumbu nyonso beto fwana kuzaba ti kilumbu ke kwisa, beto ke bika luzingu ya ntoto yayi. Et chacun de nous devra rendre compte de la vie qu'il aura menée sur cette terre. Nzambi ke lomba beto ba compte na nyonso yina beto me kusala. Et ba compte yango ya ke ni na luzolo ya bampangi. Pas na nombre ya ba chapelet yina beto me sala. Pas na nombre ya misambu, ba neuf grottes yina beto me sala, ba 1000 Ave. Mais wapi mutindu beto me zinga na luzolo na bampangi. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti, na beto ba chrétiens, ba catholiques en particulier, na ntangu yina muntu ke kumaka ti bientôt yandi bika luzingu ya ntoto yayi, kana yandi ke na kubela, beto ba catholique, beto fwana kupenser na kubokila mupelo, samu na kupesa yandi ba sacrement ya mansuka. Le saint viatique, ba ke na kuzonzila, ni communion yina ba ke pesa na mbevo me kuma na ntangu ya lufwa. Il y a danger de mort. Mais ba lenda pesa nge yawu aussi, ba me sala nge sacrement yina ba ke bokila le sacrement des malades, l'extrême onction. Mais nge me beluka. C'est déjà arrivé que muntu me kuzwa sacrement ya ba malade, mais yandi me kufwa ve. Ba ke bokila ya sacrement ya ba malade, samu na kupréparer bambevo. Kana Nzambi ke na kubokila bawu na ntangu yina, ba vwanda ya kukubama. Nge ke sala confession, mupelo ke pesa nge sacrement yina ya ba malade, yandi ke pesa nge nzutu ya Christ. À travers confession yina, nge me fungula ntima ya nge, masumu ya nge, Nzambi me lemfukila nge. C'est vrai que si nge kufwa aussitôt, nge me kuzwa ve le temps ya kuréparer. Mais au moins nge me avouer masumu ya nge. Et yina ke bika na, kana Nzambi me bokila nge, ni na manima ya lufwa, nge ke kwenda kufuta yawu. Ni kuna ba ke lombaka na beto ntangu nyonso, beto fwana kuvanda ya kukubama. Kana beto ke na kati ya mambu ya ntoto yayi, minkembo ya ntoto yayi, ya ke vwanda mwa mpasi na kubongisa bantima ya beto, na kuvanda ya kukubama. L'Église ke na kupesa beto maboko samu na kupréparer ntangu yina. Misambu kele, nous avons le Je vous salue Marie dans la dernière partie où il est dit : Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs maintenant et à l'heure de notre mort. Nous ne réalisons pas toujours l'importance de cette prière. Mais mingi ke bakulaka yawu na ntangu ya lufwa. Nge me vanda kintwadi na Mama Marie na luzingu ya nge, na ntangu yina Nzambi ke na kubokila nge, yandi mpe me zaba kupesa nge maboko, kuzonzila nge na sika ya mwana ya yandi Yezu. Ni kuna beto fwana kunégliger ve ba sacrement kana muntu ke na kubela. Bayaka ke penser ti kana ba me bokila mupelo, cela veut dire que mu ke kufwa. Mu ke fwa mbangu, mu ke fwa bubu yayi. Rôle ya ba sacrement yina, ni yina ve na kwisa ku achever. Mais ya ke pesaka ngolo, ya ke kindisaka. Et kana nge kufwa, nge ke kwenda na consolation, ti mu me kuzwa ba sacrement, Nzambi me lemvukila munu, na manima, ya ke pesaka kiminu, espérance kele na kati ya ba sacrement yina. Ni kuna beto fwana kunégliger yawu ve, kana muntu ya beto ke na kubela, beto fwana kubokila mupelo, beto lomba na yandi kana yandi ke na nsatu ya ku se confesser. Mupelo ke kwisa kusambila, nyonso yina ke pesaka ngolo. Ya ke affermir kiminu ya beto. Ni kuna beto fwana kunégliger yawu ve. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu na ya Ghislain. Bayaya, beto ke na continuer émission ya beto sur la préparation à la mort. Beto me zonzila mambu ya ba sacrement na ntangu ya kimbevo. Et l'Église ke na kuzabisa beto wapi mutindu beto lenda ku se préparer na lufwa. Yina beto ke na kuzonza préparation à la mort, il ne s'agit pas que des malades, mais beto nyonso, même na ntangu yina beto ke ve na kati ya kimbevo, beto fwana ku se préparer. Ni yina beto ke tala na kitini yayi. La préparation à la mort consiste donc en quelque autre chose de plus essentiel au salut. Il faut distinguer deux préparations à la mort. Premièrement, la préparation générale et continuelle. Deuxièmement, la préparation particulière à la mort. Donc, la préparation générale et continuelle consiste à penser tous les jours à mourir comme si nous devions mourir à la fin de chaque jour. Cette préparation nous rendra doux, chastes, humbles, tempérants. Elle nous portera à fréquenter les sacrements. Elle nous fera remplir tous les devoirs d'un bon chrétien et nous conduira infailliblement à une mort sainte et précieuse aux yeux du Seigneur. La préparation générale et continuelle, elle se fait tous les jours de notre vie. Nous devons penser à la mort parce qu'elle est inévitable, mais elle est certaine. Elle finira par arriver. Nous devons penser à la mort tous les jours, comme si nous devions mourir ce jour-là. Et cette préparation aura un impact sur notre vie de tous les jours. Elle nous rendra doux, chastes, humbles et tempérants. Kana nge me zaba ti lufwa ke na kuvingila nge, ntangu ni ntangu yandi lenda kwisa kukonkota na ntima na luzingu ya nge. Kana nge me kundima kukota na préparation ya ntete ba ke bokila la préparation générale et continuelle. C'est-à-dire que bilumbu ya nge nyonso ya luzingu ya nge, ntangu nyonso nge fwana kuvanda ya kukubama. Nge ke kukubama samu na ntangu yina. Kana ya me kwisa ve bubu yayi, ya lenda kwisa mbasi, ya lenda kwisa dans 2 ans, ya lenda kwisa dans 20 ans. Mais kima ba ke na kulomba na nge ni kuvanda ntangu nyonso ya kukubama. E ya ke soba luzingu ya nge, samu ti nge ke sala attention na ndiatulu ya nge, na nzonzolo ya nge, na ntalulu ya nge, na nyonso ya luzingu ya nge. Nge ke sala attention na yawu. Nge ke vanda na humilité, samu nge me zaba ti notre vie ne tient qu'à un fil. Quel que soit bimvwama yina ke na nge, kana Nzambi me bokila nge, nyonso ke bikana, e nge ke kuma muntu ya mpamba mutindu muwelo. Na ntangu yina ya lufwa, différence ikele ve na muntu yina ke na bimvwama na yina ke na yawu ve. Beto nyonso, beto ke kwenda na mantwala ya Tata Nzambi na nsuka ya luzingu ya beto, samu na jugement yina ke na kuvingila beto. Et là, il s'agit du jugement particulier. Kana nge kele na kati ya préparation générale yayi, nge ke sala attention na kuzitisa misiku ya Nzambi, misiku ya l'Église, pour que nge vanda chrétien ya mbote. E ya ke natina nge mpe lufwa ya mbote na meso ya Nzambi. Ya zole yina beto ke na kuzonzila ni la préparation particulière à la mort, qui consiste à prendre chaque mois un jour pour se rendre un compte sérieux de sa conscience et se renouveler dans ses bonnes résolutions et dans le ferme propos de profiter du temps qui nous est accordé afin de pratiquer les vertus chrétiennes et de mériter la vie éternelle. La préparation particulière à la mort. Beto me zonzila la préparation générale ya bilumbu nyonso, mais nge ke sola na ngonda kilumbu mosi yina nge ke sala comme si Nzambi ke na kubokila nge na nkokila yayi. Yina nge me vumbuka na suka, nge ke banda ku se préparer. Na nitu ya nge, c'est comme si Nzambi ke na kubokila nge na nkokila yayi. Donc, journée ya nge nyonso, nge ke lutisa yawu na kati ya préparation yina ba ke bokila la préparation particulière à la mort. Nge ke sala ngolo na kuvanda chrétien ya mbote, na kutala luzingu ya nge. Nge ke sala examen de conscience, na kutala luzingu ya nge mutindu nge ke na kunatina yawu. Beto ke zola ve kuzonzila mambu ya lufwa, hein. La mort nous fait peur. C'est la mort de l'inconnu qui nous attend de l'autre côté. Beto zaba ve wapi mutindu ya ke vanda. C'est vrai qu'il y a les témoignages, les livres en parlent, bayina kufwaka ke kwiza zabisa beto na bandosi, mambu ba me bwabana. C'est ce qu'ils nous disent. Mais quant à le vivre de façon personnelle, c'est une autre affaire. Ni yawu yina lufwa ke pesaka beto boma. Et beto me zaba ti nyonso yina beto ke sala ya yimbi, beto ke futa yawu. Ni masumu ya beto aussi ke pesaka beto boma ya lufwa, parce que nous savons qu'il y a un jugement qui nous attend. Nous allons répondre de tous nos actes et c'est ce qui nous fait peur. Mais comme beto ke ba chrétiens, l'Église ke na kulakisa beto wapi mutindu beto fwana ku se préparer na ntangu yina ba ke bokilaka un moment décisif de notre éternité. Wapi sika beto ke kwenda na ntangu yina ya lufwa ya beto. Ni yayi beto ke tete moyo, ni na ntangu yayi beto ke sola nzila yina beto ke landa. Et ce n'est pas facile, mes frères. Samu ti ntangu nyonso beto ke na kubwa na masumu. Ni nzutu yayi ke na kubwisa beto na masumu. Mais l'Église nous donne les moyens pour éviter le péché. Nzambi ke na kupesa beto kilunzi kisantu ke zaba kutwadisa beto na kuviluka. Ce n'est pas facile. Mais puisque bayina tekilaka, basantu, balendaka, cela veut dire que beto mpe, na grâce ya Nzambi, beto ke lenda. Mais na beto mosi beto lenda ve kukuma santu. Ni Nzambi muntu ke pesa beto ngolo na kudiata na nzila yina ya busantu. Bayaya, beto me kuwa wapi mutindu beto lenda ku se préparer. Bubu yayi, beto ke na témoignage ve, ntangu me lunga. Et vendredi prochain, beto ke baka deuxième partie ya thème ya beto yayi, la préparation à la mort. Et ni kuna beto ke kuwa témoignage yina ke lié na thème ya bubu yayi. Bayaya luzolo, beto zimbana ve, un Dieu, un moment, une éternité. Dieu ne change pas. Il est le même hier, aujourd'hui et demain. Il ne change pas. Un moment, c'est le moment actuel, celui que nous vivons maintenant. L'éternité, c'est ce qui nous attend après notre vie sur terre. Un Dieu, un moment, une éternité. Matondo na beno nyonso me kulanda émission yayi. Nzambi kusema beto nyonso pour que na vendredi yina ke kwisa, beto zaba diaka kuvanda kintwadi. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.